Salve família! Cleosmar ku MC Pika dos Pika. Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like. Família, dja odja ma nhos sa ta odja vídeo, ma nhos ka sta subscreve, ma nhos ka sta mete kel like. Família, antes di começa vídeo família, mete kel like família, kel like ku ta da, kel likeão ki ta faze txeu diferença família. Bu view ta konta, ma bu like ta konta kada vez mas di like ki bu da na kel video li. Youtube ta intende ma konteúdu sta bon, ta partilha ku mas pesoas, bu intende? É isu ki nu kre família, pa nos konteúdu txiga na mas pesoas i pa tudu ladu di Kabu Verdi família. Nton oji nu ten fala sobri DB, MC Pregu Pregu i kritika ki Pregu Pregu sta ta surji na redi sosial, ok? Família, tudu algen sabe ma DB ku Pregu Pregu es ten relasionamentu públiku i tudu algen sabe ma es tive monti ténpu djuntu, ma es ten un frutu ki é un fidju i pa tudu sénas ki es pasa, pa difikuldadi ki es pasa djuntu, ti ki MC Pregu Pregu muda di vida na jogu i vira jogu na múzika i es kaba ben sipara ku ténpu, kada un sigi pa se kaminhu. Ok, nton kuze ki sa ta pasa i debi kaba di prunúnsia ma e sa ta sufri gravi di un duensa muitu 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 tristi i debi é un pisoa ki N tivi xansi di konvivi ku el, é un pisoa ki tivi xansi di fala ku el, un pisoa super umildi, super top, manu 10, debi é nota 10, manu N ta dizia debi so filisidadi i txeu amor i ki tudu ta kore dretu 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 na se vida, ki el ta vense memu kel duensa la ku txeu forsa, ku txeu koraji, ku tudu públiku sta da-l koraji, ma tudu pesoas ki ta krê djuda pa suporta memu di verdadi família, pa suporta di verdadi di Bíblia, ntende? Pa djuda-l txiga i bai Dakar ten un tratamentu dignu. Sima kel duensa na Kabu Verdi é ka. Tenta e ten ten tantu kondisons pa faze kel tratamentu. Nton kuzê ki sa ta pasa é MC Pregu Pregu sa ser txeu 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 kritikadu pa internautas na redi sosial. I txeu pesoas ta kritika MC Pregu Pregu, ma MC Pregu Pregu ta bota dinheru na xou, ta da pesoas dinheru, ta mostra paka pakas dinheru na redi sosial, ma Pregu Pregu ka ta koraja tra 200 kontu pa manda debi Dakar. pa ba konsulta ma sa ta dexa di bi pasa kel umilhason li na facebook nton pregu pregu e ten diver di juda pamodi pa tudu kuza ki es vivi pa sena ki es pasa i pa frutu ki es ten ki es ses fidju pa djuda mai di se fidju sai di kel prublema la e ten diver di djuda sin mi n ten serteza ma mc pregu pregu ta djuda sin. Dja N prizensia preu preu ta djuda otus pesoa stranhu, N ten serteza ma e ta djuda Debi. I tudu dinheru ki e ta fulha na xou, tudu pesoas ki e ta da memu, N ten serteza ma e ta djuda Debi. Má si ki pesoas ten stadu ta kritika misi preu preu, ma misi preu preu sa ta dexa. É bon bu pidi ajuda, so preu preu e ka ta pode, N ten serteza ma so el so ma e ka ta pode. Si más pesoas djuda, ta ser más bon inda pa Debi. Você entende? Se MC Preu Preu faz parte, se outros fãs fazem parte, se outras famílias, se outras pessoas fazem parte, então ta ser um dinheiro mais bom e mais txeu. Você entende? So MC Preu Preu ele tem se vidas que tem mais, que ele tem certeza mas Preu Preu te ajuda. Com aquilo que ele tem. E pessoas ta critica Preu Preu com si mãe. Mas primeiro de Preu Preu está na França pode pôr 1000 euro, ma preu preu na Kabu Verdi pode poi 1000 euro, tra 220 kontu pa es djuda Debi. Mi nta atxa ma é ka umilhason ki pesoas ta fla ma Debi sa ta umilha na redi sosial, é ka umilhason familia. Abo su ka ten kondisons, un kualker di nos nu sta sujeitu a pasa pa es kuza. Ten kuza ki ve so familia, so ajuda di familia ka ta kunpensa pamodi si kre es ten dinheru, dinheru ta kaba familia i aves é txeu kustu. I ki ta kaba pa diminui isu, si tene ku txeu forsa di mas ta sta djuda internauta sta djuda i ta ten mas dinheru. Nton txeu pesoas ta kritika pregu pregu pa izibison ki pregu pregu ta izibi na redi sosial dinheru ta izibi dinheru i kila ki pesoas ta fla ma pregu pregu ta izibi monti dinheru ka ta djuda mai di se fidju. Si ntende é kela ki internauta sa ta kritika MC Pregu Pregu rixu. Xame lé un trexu di kel konversa li na krioladas memu. Bon dia, publika la. Nha genti, Pregu Pregu ku tudu dinheru ki ta tene ta fulha na xou, na facebook, mai di si fidju, si fidju, se poi si filha. Sente na un situason gravi ki ka ta ten umildadi di tra 2000 euru pe manda-l Dakar mesmu ki es ka ten nada mas. Pode faze isu? pa si fidju si el ta fla mel ta djuda ti stranhu purki e ka ta djuda mai di si fidju i si kriansa pa ka umilha so kes ki ta benefisia ta dexa minina pasa pa tudu es umilhason li na face si mai di pregu ku es sta na Fransa poi 1000 euro pregu pregu poi 1000 euro ta da pes pe bai Dakar sen umilha nas umilha mas gosi ningen ka kre isforsa kre ben pidi pamodi mas gosi Ben pidi pamodi sabe ma ten pesoas ki di bon korason ta da tudu isu ta ku pensa bon xansi di pregu mostra ma el é nhaku di omi umildi sima ta tenta mostra pasa ben odja fla odja ago kes katxorinhu ben difende ku nhos filozofia baratu ya família é verdadi nti un pontu ki el fla ma é verdadi. E pontu e fla mi verdadi, pa mai di pregu pregu sta na Fransa poi mil eru, pregu pregu sta na Kabu Verdi poi mil eru, manda na linha Dakar. Ok, es podi poi mil eru, es manda Dakar. Si kel mil eru, kel 2000 eru ka txiga, ken ki sa ta torna pui? Pregu pregu, mai di pregu pregu, es ta fazi ses parti ki es puder, es podi sa ta fazi, es ka mostra. Na nha umildi na nha opinion, es pode faze es ka mostra. Má si tevi pesoas ki djuda, e ta ser mutu más bon. 2000 euro, si otus pesoa djuda faze más 2000 euro, ta faze 4000 euro. Nton, ka ta ser un dinheru más bon pa el? Família, kazu di duensa, si bu pidi ô pesoas pidi, é ka umilhason, família. Pamodi bu sta na un stadu ki bo bu ka ta pode trabadja pa bu paga. Pa bu saúdi bu sentende. Nton si más pesoas djuda ta ser mutu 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 más inportanti. Dja N odja pregu pregu, tranga fulha, MC Panki y otus pesoas sa ta faze movimentason grandi pa tenta djuda Debi en grandi masa família. En grandi masa bu sentende. É kela ki es sa ta faze. Y pesoas sa dze-m oi pa pesoas sa ta kritika pregu pregu memu txeu. Y N ta spera ma pregu pregu. Ya, tanbe dja N odja ses kumentáriu, pesoas ta fla, ya, é sima, sima xa N kaba lé kel kumentáriu odja li. Un brother fla si, Bon, ami kuza ki ta fla mi é pa faze un djunta mô. Situason pode rezolve sin mensiona flanu i tal pa ke si nu sta faze ben pa minina. Ka sta ki sta duenti meste djobe pa fulanu ou sikilanu. Kada faze parti poku kada di nos ta ser realiza tratamentu. É sima el fla li si sen familia. N ka ta lé tudu kes kumentáriu, má é sima broda fla li, é djunta mô familia. So pregu pregu el ten si vida, so mai di pregu pregu el ten si vida, es tudu es ten konta pa es paga, es tudu ten konta pa paga. Nton, si nu faze un djunta mô, tudu ta rezolve. Un mô ka ta ba nun kou. Si so pregu pregu ku mai di pregu pregu djuda, pode ser poku, má si tudu komunidadi kabuverdianu djunta poi, ta ser un djuda sustentável i dretu. E ta bai e ta ben kantu vês ke puder ku tratamentu. Sima bu sabe kel tratamentu la é txeu kustozu i so 2000 euru N ten serteza ma ka ta txiga. I MC Pregu Pregu se puder e ta organiza un iventu i undi ki pisoas ta bai ta ba djuda Debi ta ba partisipa ta ba partilha kel momentu la i en prol di djuda Debi. I bu sabe na Kabu Verdi senas ka sta fasil, senas sta konplikadu i montis pisoas ka ten stadu ta fala ma kuzas sta konplikadu. I kada dia más kuzas ta torna más konplikadu. Si nos tudu nu djunta ki nu djuda un pesoas i kada vês más ta ser más bon. Sô pregu pregu ka ta pode, sô Debia ka ta pode, sô mãe di Debi ka ta pode, sô mãe di pregu pregu ka ta pode. Má si nu djunta nos moku, si nu djunta nos moku, nu faze kel korenti puzitivu li, Debi ta ser. Ten un tratamentu midjór, ta ten un klínika midjór i ta tene pesoas midjór pa kunpanha-l pamodi dinheru ten pa djuda-l. Nton, sima sta ta fla li, nu ka meste fla flanu, sitilanu, bestilanu, mas nu ten ki ta fala di públiku jeral ki ta obi múzika di Debi, ki ta partilha se múzika i ta konvive ku el diariamenti, si faze algu puzitivu pa el memu i ta djuda-l di korason memu, manu. Bu sa intende? É kel-la ki N ta fla-u, abo djuda é ka forsa. Abo djuda é si bu krê di bu korason. Preu preu, si es xinti na si korason ma e debe djuda, e ta djuda ku kel ki el e puder. Mai di preu preu, N ten serteza ma e ta djuda, pamodi dja N odja un live ki es faze, undi ki es sa ta fla ma e ta dexa kontaktu di mai di Debi pa djuda Debi. I N ta skridita ma tudu jovens, tudu populason sta sensibilizadu ku situason di Debi pa djuda Debi. I N ta spera ma tudu ta rezolve, ma tudu pesoas ta sensibiliza ku kazu di Debi, ta tenta djuda o másimu ki puder. Nu ta para di kritika pregu pregu, pregu pregu dja N ten N ten serteza, N ka ta fla ma N ten serteza, i N ten i nha opinion ma e ten responsabilidadi di djuda. Debi pa stória ki es vive i pa fidju ki es ten. I N ta kridita ma e ta djuda másimu ki e puder. Bu ntende? I N ten serteza ma MC Pregu Pregu ta faze diferénsa. Pregu Pregu, N ten serteza ma bu ta odja kel vídiu li sértu. Txa-m dexa un dika pa bo li, manu. Un dika, un dika, manu. Obi sima N sa ta fla-u li, manu. Gosi é óra di bu mostra diferénsa, di bu ka ser so pregu pregu artista no, di ser Walter i djuda pisoa ki nhos pasa un momentu di dor, di sufrimentu, di fomi i di tudu ki nhos pasa djuntu lenbra di kel momentu la, kel ki bu pode faze. Bu faze bu parti di korason. Ko meste mostra, ko meste mostra ma djuda, ko meste fla kantu ki bu djuda. Djuda ku kel ki bo bu puder. I si bu puder, bu kontinua ta apoia. Bu sa intende? Pamodi é mai di bu fidju, kontinua ta apoia. I kritika na redi sosial ten ki ten. I pamodi minina dja ben públiku, dja ben pidi apoiu, ki pesoas sa ta kritika MC Preu Preu. Tudu es sa ta ben djuga sima di MC Preu Preu. Sin, MC Preu Preu ten dinheru, sa ta ganha dinheru, sin. Mas, pregu poi 200, kel otu ben poi 50, kel otu ben poi 10, kel otu ben poi 5, kel otu ben poi 1000, kel otu ben poi 200, kel otu ben poi 500. Ô ki nu ta xinti ka nu fika más fórti? Un, nos é más fraku, má si nu sta 10 ô 20, nos é más fórti. É si, nton nu djunta mô en pró di Debi. É isu ki N kre flaba nhos. So pregu pregu ka basta nhos kritika pregu pregu pamó so el é ka ta pode. Nton, sima nos tudu nu sta ta faze movimentu na redi sosial, ta ser más gratifikanti i Debi ta resebe kuantia más grandi. É isu, Debi, bu é forti, bu ta konsigi. Txiga na undi ki bu kre txiga, bu ta konsigi vense tudu kel obstakulu ki sta ta txiga na bu vida. Dja vense un monti batalha, N ten serteza ma kel-li tanbê ma bu ta vense. Fika fixi, nha amiga di korason, i N ta spera ma más pesoas ta sensibiliza ku kel vídiu li, ta djuda-u másimu. Família, gósi foku é ka kritika pregu pregu pamodi el ta fulha dinheru. Gósi foku é djuda Debi sai di situason ki sta li, ok? I. Tudu ki nu puder nu ta faze. Debi, su meste ajuda, N ten nha manu tanbe ki ta sta na Dakar. Su ta bai pa la, N ten serteza ma el ta suporta-u, ma el ta djuda-u na kel ki el pode tanbe. El ta sta pa la. Ok, kalker kuza N ta entra na kontaktu ku Debi i N ta spera ma sta tudu dretu. Família, gosi foku é ka kritika mi si pregu pregu. Debi ka pasa vergonha ninhun i ningen ka pasa vergonha ninhun ora ki sa ta meste di ajuda. Kel-la é ka vergonha ninhun. Su ta meste ajuda, pidi! Txiga na algen, algen ta txiga na bo. Debi txiga na nos, tanbe nos nu ta txiga na el ku forsa, ku vontadi. É nos. Kel-la nhos manda pa un MC, pika rispika, kel-la é vídiu ki dja trimina. Forsa, foku, fé. Nunka ka bu dizisti di bu sonhu, enkara bu realidadi. Nu ta konta na prósimu vídiu. Fui. Essa kuza popô li meu. Se não txuba ta txobe. Txuba ta txobe. Não, pera, prego, prego tem que ter de ser, sem conto que tá da. Prego tá de ser, que eu faria? Sem chota. Tranca tá da, tranca tá da. Pronto, sem chota. Então, se, se vai ser estilo. Sem conto. Hã? Au sta da 100 kontu. Au es ki sta di kansa sta da. Fladu pa manda 10 kontu. Au ku sta pa pa si ki sta da. Au nada bu ka sta da, bu sta di so ta pi ningan. Eh, nka sta da, dja bat dja ba tra dinheru ti kin ben. Hum. Pô dinheru su fika ku el. Dja ba tra móvel sta kan, ten ki ta pô móvel ta karega. Au dinheru bu tra bu leba. direto, bo ka pôr casa não. Sim. Não, mas mesmo por mal tá querendo, vamos pôr chama, vamos pôr ele. A bank. O prego é Dinheiro, primeiro. dinheiro é para tra, é para tra para leva, é para que fica com lá, é para tra para o Yaro, para mandar live para leva. Ah, o dinheiro é de boa. Não, Dinheiro é de para boa, dinheiro é live de meu. leva. Se dinheiro é de boa, de You meu. vai, you vai, na, Ei, dinheiro é de you bom. vai na live. Ah, o dinheiro de boa, de, de boa, de meu banco. Tá, You vai na toda doida. live. You vai na live, you leva. Ei, Tranca, o Flávio, mano, 100 euros você fica só com o dentro a ganhar, uma besta. Não, tá dando. Moço tranca cara 100 euros, não tá põe na rede social. Quero, mo que ele seca já. Como, tu Ei, MC. abo eu, abo abo eu, abo eu, a mim só que parte quem faz, é mais que 100 euros.